Ayan na! Ay, kuha na! Ayan si Pioke! Ay! Ayan! Pioke na! Ang nauna! Ayan! Woo! Woo! Ay! Ayan! Ay! Power Enduro. Final hit. Ayan, Berok on board. Pyok Alvarez, Dave Emas, Dexter Losada, and Nogoy Brothers. Ayan na, sino mahul shot? Oy, Pioke Alvarez. Ayan, Aurelio. Derde Elio, ayan, Berok on board. Ayan na, Pioke Alvarez, Berok on board. Ayan, Aurelio, De Bemas. Oy, ayan na ang tatlo. Wow! Ayan. Woo! Ayan na ang dalawa, Berok and Pioke. Gabak-bakanay na. Ayan. Oy, Berok on board na ang nanguna. Pioke Alvarez, pangalawa na lang. Nogoy, pangatlo. Ayan, Terde Elio, pangapat. De Bemas, panglima. Ayan na, malapit na naman si Pioke Alvarez kay Berok on board. Rodel Texon, ayan, Nogoy and Terde Elio. Oy, DB Mas, ayan na, mahabol. Oy, ayan na. Ayan na. Ay, muntik na si Pioke. Ayan. Woo, grabe. Matagal pa yan. Grabe nga ba pakano nila. Ayan, Berok on board. Pioke Alvarez, Nogoy, Terde Elio and De Bemas. Woo! Ayan. Uy! Eto na, Berok, Pioke Alvarez, eto Terde Elio, Nogoy, pangapat, De Bemas, ayan, humahabol, panglima. Ayan na. Uy, diskarte. Ayan, Berok pa rin ang una.
Eto na, DB Mas, pangatlo na. Ayan na si Dave sa likod nyo. Ayan na, malapit na naman Pioke Alvarez Sakay Berok and Dave Mas. Ayan, malapit na. Titirahan kayo niyan. Isang ikot na lang. Ayan na. Malapit na. Malalaman na sino ma-champion. Woo! Hoy, ayan na. Ayan na. Woo! Ayan na. Hoy, kuha na. Ayan si Pioke. Hoy! Ayan, Pioke na ang nauna. Ayan. Woo! Woo! Hoy! Ayan. Hoy! Hoy! Ayan, first Berok, second Pioke Alvarez, and third Dave Mas and Nogoy pangapat. Grabe, pero champion Pioke Alvarez. Ayan, champion Power Enduro Pioke Alvarez. Grabe nga diskarte. Kuwang-kuwagid sa last lap. Champion, right alag.